Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil jabbaril qahhar. Alhamdulillahil ghaffaril shattar. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumil mahsyar. Allahumma fa salli wa sallim wa majjid wa karrim wa tahannan wa azzim wa takarram ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nura qulubina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi dhurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahis samil alim minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidan, wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahul azim. Al-qail wa huwas shadiqul masduq, as-sayyidil wujud wal maqamil mahmud, habibinal mustafa Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Addibu, aw fi riwayatin, allimu auladakum thalatha khisal, hubbun nabiyyikum wa hubbu ahla baiti wa qiraatil Qur'an. Qad addal amanah wa ballagha risalah wa nasahal ummah, shadaqan Nabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, amma ba'du. Ulama'inal a'izza wa masyayikhinal ajilla, hadratal kiram wa hadratal muhtaramin, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiyai, kiyai haji, sadhâjâ muallim wa muaddib wa mudarris, sadhâjâ tokoh-tokoh agama, tor jhughân tokoh-tokoh masyarakat, baik sè seppo maupun sè anom, sè rabu è sa'at pagi arè mangkèn, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor molja'aghi. Nakhussu bi dzikri warasatul anbiya al-muhtaram al-mukarram, ajunan sè molja Kyai Maksum, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa tsumma al-muhtaram al-mukarram, ajunan sè molja Kyai Haji Ainur Rasyidi, mata'anallahu bi thuli hayati, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa tsumma al-muhtaram al-mukarram, ajunan sè molja Kyai Haji Nawawi, beserta sadhâjâ para muallim wa muaddib wa mudarris, sè al-fakir ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sèttong per sèttongnga, nangèng ta' ngorangè ta'dhiman tor jhughân ihtiraman dhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ, raja'an lid-du'a minhumun nadharah. Bagian daripada sunnah Nabi, bâdâna walimah salameddhân, baik walimatul aqiqah, walimatus safar, walimatul urus, bân sadhâjâ acara salameddhân, sèttong sunnah lalampana Nabi èngghi ka'dinto, ihdharus shalihin, mahadir orèng-orèng sè shaleh dâ' acara ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto para rabu sè molja malar mandhâr rabuna beliau, para muallim, para kiyai sadhâjâ, dhâddhiyâghina toronna rahmat, inayah, taufik, ridha, sadhâjâ kamolja'an dâri Allah, kong-langkong kaangghuy pottra sè salameddhi è sa'at arè mangkèn, tor jhughân kaangghuy na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Ta' loppa salam kahormatan dhân kaulâ kaangghuy Bapak Kepala Desa Tèngèdhân, kaka' dhân kaulâ, tarètan dhân kaulâ, ajunan sè molja Mang Riyadi beserta jajaranèpon sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor molja'aghi, du'aaghi beliau, rèng seppo kaulâ ajunan sadhâjâ sè abillai dhisa Tèngèdhân bân sekitarèpon, malar mandhâr èparèngana sehat wal afiyah sè samporna sareng Allah, èpaghâmpang sadhâjâ urusan fid dunya bil maisarah wa ukhrawiyah bil maghfirah, saèngghâna bisa membimbing dan juga memimpin masyarakat Tèngèdhân dhâddhi tempat sè thayyib wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân salam kahormatan dhân kaulâ hadiahkan kaangghuy sèra tuan rumah ka'dinto. Pak Akramo. Hah? Pak Akramo beserta keluarga besar sè sa'at arè mangkèn ka'dinto ngèrèng lalampana Rasulullah, sunnah Nabi, èngghi ka'dinto walimatul aqiqah. Asokkor dâ' ajunanèpon Allah Ta'ala kalabân lahèrra na' poto lakè' sè èparèngè asma Izzat Al-Ghazi Zafran, pottra daripada Bapak Ilyas tor jhughân rajâèpon beliau, nyoprè du'a, ngemmès du'a dâ' ajunan sadhâjâ sè rabu, kong-langkong dâ' para mu'allim, malar mandhâr Zafran ka'dinto tombuwâ dibâsa dâlem keadaan salamet èlmona, salamet aghâmana, salamet akidana, salamet syarè'atta, salamet dhunnyana, salamet rajhekkèna, bân masalamet duwâ' rèng seppona paghi' yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân tan-tarètan Jamil Hadrah sè ampon dâlem dakwahnya ta' pernah kaso kaangghuy ngajhâk orèng-orèng cinta dâ' ka Rasulullah, sè ampon maro'om dâri ghellâ' kalabân qasidah puji-pujian indah dâ' ka Rasulullah. Du'aaghi Jamil Hadrah Hubbun Nabi sè dipimpin sareng Bapak Kades ka'dinto, malar mandhâr sadhâjâ personilla maso'a ka sowarghâ bân bhâng-terbhângnga. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi sareng Allah, hadirin bân hadirat sè bâdâ è dâpor, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah ala kulli hal, sadhâjâ paparèng dâri Allah dâlem keadaan sehat wal afiyah. Neng è arè Jum'ah Mubarak, Jum'at sè ka'dimma bhumè ècèpta sareng Allah, bân paghi' kiyamat jhughân bhâkal èancor nèka parappa'na kiyamat è arè Jum'at. Insyaallah nèka Jum'at adalah tellasan, tellasan kaulâ ajunan sadhâjâ, akompola kaulâ ajunan sa'at mangkèn è dâlemma Bapak Ilyas, malar mandhâr dhâddhiyâ kennangan paghi' yaumil mizan, jhâ' kaulâ ajunan sadhâjâ pernah ngèrèng lalampana Rasulullah sè moljâ, sehingga paghi' along-polong polè sareng Rasulullah. Allahumma ij'alna minhum. Amin ya rabbal alamin. Ampon ngèrèng sè bâgiyân nopè dupacèna. Solat pon rokon, Pak. Aghi, bagus. Ngèrèng èyatorè, sè aroko'-aroko' ta' masalah. Dhâggi' mon du'a, patè polè, ghi. Mangkèn sè nyolodhâ roko', èyatorè, ghi' du'a patè polè. Masih bânnya' sè longnge pon, songko' sampèyan, Pak. Marè nyaka' pon, ghi ta' ghi. Paterros marèna, kaulâ sakejjhâ' ghun, sakejjhâ' dhâddhi kaulâ palèman, sampèyan mon paterros dhâggi' kèng jhâ' loppa Jum'adhân dhâggi', Ka'. Mon ghi' Jum'adhân ghi' ta' mangkat, soro ngallè sè adzan Jum'at, soro ngallè ka Tegal. Soro adzan ghântè kassa. Malar mandhâr èlmo sakonè' ka'dinto dhâddhi èlmo sè amanfaat dhunnya akhèrat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Amin ya rabbal. Kol 8 korang saparapat. Ngajhi, ya? Ngajhi, ya, ongghuwân. Palèng nyaman, palèng nyaman saèstona. Anèka kaulâ serrèng mator. Palèng saè mon bâdâ acara-acara nga' nèka, anèka bâdâ salameddhân, bâdâ napa bisaos urusanna kaaghâma'an, onjhâng ghâ tatangghâ, tan-tarètan bhâlâ tangghâ. Anèka pas pakalowar nasè', kowa, satè, dhâghing pakalowar, ta' osa kiyam, ta' osa ceramah. Saè, ghi. Èngghi saè. Lakar saè. Kèng adâ' bhidhâna ngonjhâng sapè bân sabi'i mon nga' ghânèka, Pak. Lakar memang dhâbu, neng dâlem Al-Qur'an nèka, Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, Nabi Ibrahim dhimèn sè dâpa' ka haji. Sè dâpa' ka haji bâdâ è Mekkah nèka bâdâ thak-kothak sè dhâddhi kiblat kaulâ ajunan sadhâjâ, nyamana Ka'bah. "Wal Ka'batu kiblati," kiblatta kabbhiyânna manossa nèka Ka'bah. Sè juruwân, sè neng è tèngèdhân, sè neng è topotè, ka'dimma bisaos, anèka salat adhep ka Ka'bah. Bâkto Nabiyullah Ibrahim nèka abângon Ka'bah. Ka'bah pon bâdâ sabellunna, kèng nèka pon renovasi. Dhâddhi, Ka'bah nèka sè kothak, paddhuna bâdâ bârâmpa bighi', Pak. Sè ghâmbhâr-ghâmbhâr, sè ta' pernah dâpa' ngabâsè ghâmbhâr, bâdâ bârâmpa bighi' paddhu? Bâdâ empa' paddhu. Sèttong paddhuna sareng Nabiyullah Ibrahim èbhânto pottrana beliau Nabiyullah Ismail alaihissalatu wassalam, marè sèttong cangghâ, anèka tasyakkuran. Ajhâng-onjhâng, bânnè ajhâng-onjhâng nga' nèka. Napa tasyakkuranna? Nabiyullah Ibrahim sèttong paddhuna Ka'bah marè asolat sunnah 1000 raka'at. Sèttong paddhuna Ka'bah. Berarti mon sèttong paddhuna Ka'bah 1000 raka'at, Ka'bah bâdâ pa'-empa' paddhu, berarti sanapa sadhâjâ raka'atta? 4000 raka'at. Bâdâ sè kellar è kanto. Dhâddhi mon sampèyan ghu'-lagghu' nèka kan compo' ghi' ta' lastarè. Bitong, cangghâna bârâmpa bighi', onjhâng tatangghâ, sèttong cangghâ 1000 raka'at. Mon ta' èghujur polè nèka ghi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa dhâbuna Allah? "Ya Ibrahimu, ma ahsana ma fa'alta." Dhâbuna Allah, "Cong, ya Ibrahim, mapan, Cong, sè èlakonè bân-bân ghi' mapanna. Asokkora bân ka Sèngko', Cong," dhâbuna Allah. "Sèttong paddhuna bân asokkor ka Sèngko', asolat 1000 raka'at, mapan. Kèng nyo'on sapora, ya Ibrahim, 1000 solat sunnat raka'atta bâ'na ka Sèngko', adâ' pa-apana tèmbhâng sapèrèng sè èbâghi ka ommaddhâ bâ'na, ya Ibrahim." Dhâddhi palèng saè memang anèka orèng-orèng sodako sè andi' sodako parèngaghi, parèngaghi sodako. Èsto, palèng saè jhât memang ta' osa ceramah, ta' osa mahalul qiyam, pon bâgi, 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 pon marè, pon molè, pon. Saè ghi. Ghi, kèng kaulâ amplop ta' marè ghi, cem-macem biyân. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong syarah, sèttong hadis, sèttong matan, 15 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu murtahanun bi aqiqatihi, tutba'u anhu yauma sabi'ihi wa yukhlaq ra'su wa yusamma." Au kama qal. Acara è sa'at arè mangkèn nèka ana', urusan pendidikan ana'. Biyasana bhâdhân lanjhâng omor sadhâjâ, sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Bânnya' orèng satapongsa nyarè dhunnya bânnè ta' ollè. Pabânnya' nyarè dhunnya kaangghuy aghâmana Allah, bagus, luar biasa. Kèng sakadhâng anèka compo' marè kabbhi sè kala nyabâna daripada compo'na. Compo' ghu'-lagghu' bhâkal ètèngghâl. Empèyan tanpa èojâ bân na' poto bân binè, bân manto bân kompoy, dhilâ pon dâpa' ka omor, anèka pagghun èojâ. Bânnè ghun pèra' èusir, èpakalowar dâri kennengngan ghânèka, èyallè kennengngan ka dâlem kobhur. Tanpa empèyan atokar, mon pon dâpa' ka omor. Artèna, dhunnya sè ètèngghâl, anèka pagghun ètèngghâl sadhâjâ, bân bhâkal ètèngghâllaghi kaulâ ajunan sadhâjâ. Compo' bhâkal èkennengngè orèng. Sapèda motor sè mangkèn kredit pang-takerpang. Bâdâ mangkèn nèka sè hadir, insyaallah, kreditan ghi' ta' majâr. Anèka mandhâr paghâmpang sadhâjâ sareng Allah. Amin, ya rabbal. Sampè' pang-takerpang nyarè otangan majâr, kreditan, dhilâ pon dâpa' ka omor, sapèdana ètompa'. Andi' mobil, ngredit sakadhâng, pangapora, jhughân mobilla ètompa' orèng. Binè, pangapora rajhi ajunan, ètinggal bân ajunan jhughân ètompa', èkabin, ètompa', iyâ macem, yâ. Ètompa' orèng. Sadhâjâna, kèng nyo'on sapora urusan ana' nèka, urusan Pa' Ilyas ka na' potona mangkèn, akadhi Zafron, ajunan dâ' na' potona sadhâjâ, mon ana' sampè' yaumil qiyamah èkaandi' ajunan sadhâjâ, Pa'. Bin, binti, bunayya, na' poto nèka pagghun èkaandi' ajunan sadhâjâ. Mangkana hobina walina Allah, anèka adidik na' poto, na' potona dhâddhi na' poto shalihin shalihat. Malar mandhâr sadhâjâ sè hadir, ana' kompoyya ètakdirraghi bân Allah dhâddhi na' poto sè abhâktè dâ' rèng seppona duwâ' ghuruna, na' poto shalihin shalihat. Amin, ya rabbal alamin. Orèng sadhâjâ terro maso'a ka sowarghâ, nèka jhâlân èbukka' sareng Allah. Habib, kaulâ, Bib, mon ibadah la'-colla', abhâjâng iyâ ta' iyâ, hoso' ta' hoso', akhlak cèr-kalacèr, napa polè atè cèr-kalacèr, Habib. Cè' terro nalong-polongè sowarghâ, Bib, bârâmma carana? Terro ta' terro? Terro sadhâjâ. Èdhâbuwâghi, èpancèng bân Rasulullah ommat. Èyatorè bân Rasulullah ommat, "Al-ummu awsatu min abwabil jannah." Ummi rèng seppo binè' makkè jhâhât ka empèyan sakalè saompama, makkè ta' andi' akhlak ka na' potona, ta' ngarghâi, serrèng ghighir, tapè tettep rèng seppo binè' nèka bâng-labâng palèng indah maso' ka sowarghâna Allah. Habib, kaulâ pon rèng seppo binè' èbhendhem, èkobhur, Bib. Bâ' ghi' bisa tabukka' labâng, bânnya'. Sala sèttongnga sè mangkèn nèka. Ana' kompoy, bârâmma carana anèka ana' bân kompoy dhâddhiyâ wasail, andhâ kaangghuy kaulâ ajunan sadhâjâ, turzaqu syafa'atuhum yaumal qiyamah, paghi' bhâkal èolok bân kompoy, "Pa', Kè, mara maso' ka sowarghâ bân sèngko', yu', engko' pong-pong salamet. Bâ'na è dhunnya masakola sèngko', mamadrasah sèngko', mamondhuk sèngko', engko' alhamdulillah salamet." Ompama abâ' tabâlâccar, bhâkal ngollè syafa'at dhâri Rasulullah lèbât na' poto-na' poto sadhâjâ, "Inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah." Insyaallah sadhâjâ ijabah sareng Allah. Amin, ya rabbal. Sala sèttongnga sè mangkèn, walimatul aqiqah. Pèrengngaghi sakejjhâ', nèka èlmo kaangghuy ajunan sè ghi' akaluwarga'a. Sè ghi' akaluwarga otabâna sè pon andi' kaluwarga, terro ngèrèng alalampan aqiqah. Aqiqah dâlem bhâsa nèka artèna aqqa. Aqqa nyambelli, artèna nyambelli. Dhâddhi, mon dhâggi' kaulâ palèman nèka tadâ' embi' dhâggi'ân, bânnè aqiqah nèka. Mon pas dhâggi' palèman, è mobil tadâ' embi', bânnè aqiqah. Aqiqah nèka artèna nyambelli. Aqqa dhâri bhâsa. Nyambelli napa, Bib? Napa hubunganna antara aqiqah bân nyambelli embi' urusan na'-kana' ghini'? È dâlem bhâsa Arab, birrul walidain, na' poto sè abhâktè ka eppa' bân emma'na èkoca' birrul walidain. Kèng mon sabhâligghâ, na'-kana' sè durhaka, alabân ka rèng seppona, la'-mancella', bahkan mokol ka rèng seppona, èkoca' uququl walidain. Uququl aqqa. Maka, tatkala embi' èsambelli, nawaina an na'tiya bi walimatil aqiqah. Subhanallah, alhamdulillah, èsambelli embi', anèka pas sè nyambelli bân sè ngètthok obu' ghellâ', "Ya Allah, molaè arè mangkèn, nanjhurra dârâna embi' nèka, ya Allah, èpotosa dâri na'-kana' sè alabân ka rèng seppona, ètogellâ daripada urusan khomer, narkoba, zina, sakabbhiyânna kajhubâ'ân, èketthoghâ molaè mangkèn, ya Allah." Dhâddhi, sakabbhiyânna kajhubâ'ân ka'dinto èkettho kalabân nyambelli embi', ngalècèra dârâna embi' anèka sadhâjâ kaangghuy megghâ' na' poto dâri ma'siyat, dhalalat, mungkarat, sayyi'at. Anèka akikoh. Hokomma akikoh ponapa, Habib? Akikoh è dâlem madhab kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, hokomma kèka nèka, Pa', sunnah muakkadah. Ra' para' wajib. Arapa ma' para' wajib, Bib? Karna akikoh nèka dâri sanget pentingnga, sè partama tojjhuwânna fadhail, kaangghuy taqarruban ilallah, kaangghuy masemma' abâ' dâ' ka Allah, karna pon èparèng amanah, èparèng sè anyama ana', anèka ta' sakabbhiyânna orèng ngollè. Sè partama kaangghuy taqarruban ilallah. Napa polè, Bib, hikmana akikoh? Akikoh sala sèttongnga, Pa', mon èlakonè, nèka maghâmpang kaulâ ajunan sè ghellâ' ngollè syafa'at dâri na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Kèng nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, manabi saompama, saompama bâdâ rèng tèngèdhân andi' na' poto, empèyan andi' na' poto, sabellumma tamyiz, sabellumma mukallaf, sabellumma bâlig, ana' nèka amaèn. 8 taon, 5 taon bân kancana, tabârângka' otabâ pangapora èserempet sepèda, naudzubillah, adâ' omor, matè ana' nèka. Tatkala nèka ana' matè, kan ghi' ta' bâlig, tadâ' dhusana. Kennèng nèka ma, sowarghâ napa naraka? Naraka napa sowarghâ? È sowarghâ. Arapa? Ghi' ta' kejatuhan hukum. Jhâ' entara ana'na rèng tèngèdhân, ana'na Ahok sakalè sè kafir, Pa'. Pas matè, ana'na Ronaldo, rèng tèngèdhân onèng ka Ronaldo? Pajindhulan, kassa'. Ah, kassa' nèka mon andi' ana' Ronaldo, sapa bhâi pon rèng kafir sakalè, andi' ana' matè sabellumma tamyiz, kennengnganna è sowarghâ. Arapa ghi' ta' kejatuhan hukum? Lah, secara kal-akalan, ana' sè pon bâdâ è dâlem sowarghâ, eppa' bân emma'na ompama berrâ', dâri bânnya'na dhusa sè maso' apa ghi' ka sowarghâ nèka, ta' nemmo jhâlân polè, kodhuna ana' nèka kan bisa mamaso' ka sowarghâ. Malaèkat, "Ya, Malaèkat Ridwan, bukka'aghi labângnga sowarghâ nèka." "Arapa, Cong?" "Kassa' pa' ma' bân kaulâ nèka èajhâghâ ka sowarghâ kabbhi. Rèng seppona kaulâ kassa' èajhâghâ ka dâlem kabbhi." Sampèyan ngolok, "Bukka'aghi, Malaèkat Ridwan, abdhina maso'a jhughân ka sowarghâ, panas è naraka. Ta' kellar, ghân bat nyamok pon ta' kellar. Èghâghâri bhujhungnga Grand Max ta' kellar abdhina, Malaèkat. Bukka'aghi labângnga sowarghâ, Malaèkat." Soro bukka'aghi. Sè maju bânnè Malaèkat Ridwan, bânnè na' potona sampèyan paghi', Pa'. Tapè Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam kalowar. Nabi Ibrahim, bânnè Man Ibrahim. Nabi Ibrahim kalowar, mator ka rèng tèngèdhân. "Bân maso' ka sowarghâ?" "Èngghi, kassa' na' potona kaulâ bâdâ è sowarghâ. Kassa' ana' dân kaulâ, dârâ dâging dân kaulâ kassa'." Napa ca'èpon Nabiyullah Ibrahim? "Wani piro, Bos? Bân majâr bârâmpa? Bân ana'na matè taon 23, dâri 23 sampè' taon bârâmpa ta' tao jhâ' kiyamat, ataonan bân matennang ka bârâ', ka tèmor, bân binèna ka pasar, ka lao', ka dâjâ. Ngakak-ngakak è dhunnya, sè nganju' ana'na bân sèngko' è sowarghâ, Cong. Ta' ètebbhus bâlâkka', kèya." Anèka. Dhâddhi, bânnya' hikmana akikoh, ca'èpon Al-Imam Ahmad bin Hambal, mon pon èakikaè ana' nèka, anèka pon bisa aparèng syafa'at paghi' è yaumil qiyamah. Èman, èman, tako' sampè' adâ' omor sabellumma tamyiz. Mon sabellumma omor, sabellumma tamyiz pon èakikaè, Pa', anèka pon bisa aberri' syafa'at dâ' ajunan sadhâjâ, karna kennengnganna pon è sowarghâ. Bib, ta' mampo, Bib. Jhâ' kaulâ ngoladhi sampèyan paroko'an mapan sadhâjâ nèka. Ghântè sè biyasana Gudang Garam 12, toron ka Asmara. Sè biyasana roko' napa, Dji Sam Soe, nabung, Pa'. Adâ' rèng ta' mampo, mampo sadhâjâ makèyan. Mon ta' mampo kassa' pon long-molongngaghi, sampè' ngobângngaghi, bân ngobângngaghi embi' kaangghuy akikoh. Bârâmma carana, Habib, tata cara akikoh? Bâdâ tello'an, sèttong, sè partama, "Kullu murtahanun bi aqiqatihi tutba'u anhu yauma sabi'ihi." Dhâddhi, manossa sè ghi' ta' èakikaè, Pa'. Ghi' ta' èakikaè nèka, sadhâjâ manossa, anèka èkoca' manossa pegadaian, manossa ghâdhinan. Mon ngoladhi nyo'on sapora pangapora bânnya' nèka ghi'ân. Mon ngoladhi nèka manossa ghâdhinan sadhâjâ nèka. Marè akikaè sadhâjâ, sampèyan, Pa'. Ghi' bâdâ sè lastarè, bâdâ sè ghi' ta'. Akikoh nèka kaangghuy nebbhus dâ' ka Allah. Sè partama, kadhi ponapa carana, Habib? Tutba'u anhu yauma sabi'ihi. Torè, ollè ta' tanya bârâ' tèmor, jhâ' marèpot ka muallim polè. Pèrengngaghi. Penting, jhâ' pentingnga nèka. Bârâmma carana nebbhus? Sè partama, nyambelliyaghi embi'. Mon lakè' nèka anil ghulam syataini wal mar'a syatun. Mon lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon binè' sèttong. Anèka. Tutba'u anhu yauma sabi'ihi. È arè pètto'. È arè pètto', 14. 21, 41. Apalagi. Nèka mon sampèyan noro'a sunnah, ngèrèngnga sunnah. Anu, Bib, ta' bisa, Bib. Ompama, è arè bellu' ollè. Kèng mon sampèyan manalpè'a ka sunnah, èman, sunnah nèka larang, karna manossa sè palèng larang nèka Rasulullah, jhâ' wâng-buwâng. Ompama arè sanga', Bib, anapa, Ka', ma' arè sanga', Ka'? Ma' ta' arè pètto' bhâi, otabâna 14 sakalè. Anu, Bib, can dhukon nèka ojhân, Bib. Oh. Mon sampèyan sapora, mon sampèyan bâdâ sè ngoca', "Ta' ngèrèngnga mowang sè sunnah, lebbi ngala' sè dhukon polana ojhân," tanya'aghi ka dhukonna, "Kè, otabâ mon ngolok kaè mèn, Kè. Lagghuna, Kè, sampèyan matè apa odi', Kè?" "Iyâ ta' tao, Cong." "Jhâ' lagghuna odi' napa matè ta' tao, ma' nebbhâghâ sè tangghâl 9 ojhân apa enjâ'?" Arèya rèpot. Sapora, sè dhâddhi dhukon sapora. Kaulâ lambâ' dhukon kèya, kèng ta' paju. Mangkana mangkèn dhâddhi kèyaè nèka. Alhamdulillah, pèndhâ paju. Allahumma shalli ala Muhammad. È arè pètto', apalagi, jhâ' tanya polè ghiyan. Parèmbhun bârâ' tèmor, pètto', 14, 21, 41. Andi' ana', patoju' mattowana. "Cong, arè apa, Cong?" Paghâghâ' sampèyan jâwâb. "Yâ, Pa'. È arè pètto', è arè 14, 21, 41. Sampèyan siap bilâ, Pa'?" "Torè, kaulâ siap." Mantep pon nga' nèka. Manto luar biasa. È arè pètto', 14, 21, 41. Mon ta' bisa, napa ollè, Bib, sabâdâna dhilâ pon mampo? Ollè. È arè 50, ollè. Ollè 6 bulânna bhâji', ollè, Bib, ollè. Mon marè 6 bulân ghi' ta' bisa, Bib, sebbit kalender, Pa'. Dhâddhi, jhâ' ngantos kalender, pon. Samampona sampèyan, pon akèkaè. Akikoh tidak terbatas omor, kèng mon tadâ' omor jhâ' akèkaè. Sènga', kaulâ madâpa'a. Adâ' akikoh nèka kaangghuy orèng matè. Dhâggi' pas, Bib, kaulâ ngakèka nambah. Bâdâ è kamma embana sampèyan? È kobhur. Buh, sampèyan ma' cè' bagus-bagus mèn nèka. Rèng matè salameddhi. Embana kaèna matè salameddhi, ngèbâghi embi'. Karna bhidhâ, akikoh nèka tasmiyah, tahni'ah, kabhunga'an. Mon rèng matè nèka ta'ziyah. Laèn urusan. Mangkana kan kaulâ ngoca', pong-pong ghi' odi' bhumina Allah, na' poto-na' poto nèka, nèka kèkaè. Bân Imam Said Sabiq radhiyallahu an, nyo'on sapora ka tuan rumah, sè ngakèka'ana na' poto kompoy. Dhâri cèthagghâ embi', otabâna cèthagghâ sapè, sampè' ka sokona sapè, anèka sodakoh tatawwu', jhâ' rep-errebhân, Ka'. Jhâ' rep-errebhân. Sènga', jhâ' rep-errebhân, dhâri molaè cèthagghâ embi' sampè' ka sokona embi', anèka pon parèngaghi ka ghâr-langghâr, ka kèyaè, ka sadhâjâ, bâgi kabbhi. Ngonjhâng-onjhâng orèng biyân ngamangkèn. Dhâggi' pas cèthagghâ èrep. Sabâgiyân lang-tolangngè bâgi ka orèng. Ta' bisa nèka. Sodakoh tatawwu', bâgi ka orèng. Bân eppa' yang menafkahi, otabâna sè mellèyaghi embi' ghânèka, jhâ' ro'-noro' adhâ'âr jhughân. Ngaghâli? Ghi. Mon sapè bisa, Bib? Bisa. Kaangghuy tello' lakè', sèttong binè'. Sapè? Bisa. Yâ, torè. Bhenteng, Bib? Ta' bisa. Mon bhenteng. Dhâggi' PDI ro kassa' adâ' anu, pas. Adâ' lambângnga. Ghântè ajâm bâriyâ. Ta' bisa. Embi' bisa. Sapè bisa. Onta, yâ, ngèrèng pon mangkat ka Arab, biyân, mellè onta. Ta' masalah. Ajâm, Bib. Adhu. Ma' cercer biyân nèka tone. Pètè' kassa', Pa', sè kènè' sambelli. Bâgi tong-tongan sapèrèng nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka mon ajâm pon, ajâm ta' bisa ghellâ' pon abâli ka embi', mon lakè' nèka sanapa? Duwâ'. Mon binè' arapa ma' bhidhâ? Karna lakar bhidhâ. Mon rèng binè' nèka nyo'on. Mon rèng lakè' nèka nyongkol. Mon bâdâ tèngèdhân nèka rèng binè' nèka nyongkol kèng ngalathèk nèka. Dhâddhi lakar bhidhâ, Pa'. Duwâ' sèttong. Èlakonè è arè pètto', 14, 21, 41. Bib, kaulâ terro, Bib. Terro ngakèka'ana abâ' dhibi' èpabhârengnga bân kurban. Èpabhârengnga bân korop, marèna para' tellasan hajji. Bâ' bisa'a, Bib. Nyo'on sapora. È dâlem hal ka'dinto tadâ' furu'iyah. Tanya'aghi dâ' para kèyaè, para mu'allim, dâ' kèyaè makmum, kèyaè sadhâjâ, kèyaè sadhâjâ nèka para kèyaè. Adâ' sèttong ibadah duwâ' niyat, Pa'. Tadâ'. Conto, empèyan asoladhâ, asoladhâ asar. Usolli fardhol asri. Nèka saè mapan. Mon usolli sarrib, empèyan bisa. Usolli asar maghrib. Ollè. Wah, ambu paolo ka bârâ' ka tèmor mon matè nèka. Adâ', Ka', ibadah sèttong niyat, sèttong niyat, akèka, akèka, laèn kennengngan, korep, korep. Nah, nèka pas kaulâ rèpot mangkèn. Korban bisa, Bib. Jhâ' intisarinya adalah sodako. Bâh, tao, Ka'. Mon maca hadis, jhâ' ro saparo. Dhâddhi, akèka, akèka, korban, korban, laèn. Karna okoranna laèn, Pak. Jhâ' long-papolong bân korban. Ngaghâli, ghi? Akèka. Akèka, Bib, kaangghuy abâ' dhibi' bâ' ollè, Bib. Kaulâ pon mangkèn omor 40, 50, 60. Kaulâ apa ngrasa rajâ dhusa ka eppa' bân emma' dâpa' ka kobhur mangkèn, Bib, pola kaulâ salamet, ana' salamet. Ompama rèng seppo bâdâ neng è naraka, kaulâ ghu'-lagghu' terro masalameddhâ eppa' bân emma', Bib. Bâ' bisa kaulâ mangkèn ngakèkaè abâ' dhibi', Bib. Dhimèn ta' mampo eppa' bân emma', Bib. Binè èakèkana jhughân mangkèn. Bâ' bisa'a? Bisa. Sèra sè nyoro? Nabbhi kaulâ ajunan sadhâjâ, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau aqqu an-nafsi qablal bi'tsah. Beliau ngakèkaè èparènta sareng Allah, ngakèkaè abâ' dhibi' ka'dinto, tatkala ba'dal bi'tsah, èangka' dhâddhi rasul, dhâddhi nabbhi sareng Allah. Nabbhi kaulâ ajunan sadhâjâ, Pak, sadhâjâ sè bâdâ tèngèdhân, sè bhâkal masalamet kaulâ ajunan sadhâjâ, èangka' dhâddhi nabbhi omor saponapa? 30? Hah? Omor sanapa, Pak? 40. Ma' bânnya' perbedaan pendapat ulama è ka'dinto nèka. Omor 40, èangka' dhâddhi nabbhi, èparènta bân Allah, beliau ngakèkaè abâ' dhibi', kabsyan, ngala' sèttong embi', pas èsambelli. Jhâ' ghânèka Nabbhi Muhammad sèttong, Bib, empèyan ma' marènta duwâ' bân Imam Syafi'i. La rèya, mon maca Sirah Nabawiyah èghâ'-pegghâ', maca molod èghâ'-pegghâ', "Ya Rabbi fatazal," pas ya Nabbhi, rèya ollèna. Ta' maca dhâri Sayyidina Abdul Muttalib dhimèn, "Sammaitu Muhammada, inni ayyakura hadzal walad yuhmaduna fis sama' min ahli sama', yuhmaduna fil ardi wa min ahli ardi." Ènyamana sapa Abdul Muttalib? Jârèya kompoyya bâ'na, "Sammaitu Muhammada," èpaghuli bân Allah, ènyamana Muhammad. Pas Sayyidina Abdul Muttalib nèka dato'na Rasulullah, kaè'èpon Rasulullah, nyambelli embi' sèttong. Tasyakkuran enga' mangkèn kaangghuy ajhâng-onjhâng sadhâjâ, sèttong. Bâkto Rasulullah èangka' dhâddhi nabbhi 40, nyambelli polè sèttong. Berarti total sanapa embi'? Duwâ' embi'. Mon empèyan mangkèn ngakèkana abâ' dhibi' seppo, towa, ollè, Bib? Ollè. Sèra sè ngajhâri? Rasulullah. Ngèrèng, Pak. Tapè tettep ghi, jhâ' rang-korangè. Mon lakè' pagghun duwâ', mon binè' sèttong. Dhâggi' polana pon sè seppo, anu, Bib, ta' bisa ghi mon kaulâ nèka lakè' sèttong. Anapa, Kè? Ghighi ngalotor kabbhi nèka, pon. Ta' bisa, ten. Pagghun, pagghun kodhu duwâ' ghânèka. Jhâ' ghi' paksa'aghi. Dhâddhi pagghun duwâ', kèng pèra'. Dhân kaulâ serrèng mator, serrèng mator, èman. Tako' ghi' jhâ-manjhâ, empèyan. Kaulâ ngonjhânga Hubbun Nabi, Bib. Bagus, onjhâng. Ngonjhângaghi tatangghâ. Bagus. Empèyan mon akèka abâ' dhibi'. Kèng pèra' mènta tolong. Dhân kaulâ serrèng mator. Mon empèyan sè seppo 40, 50, 60, ngakèkana abâ' dhibi', jhâ' mènta jhâng-karanjhângan enga' sè ghellâ'. Ongghuwân, mon ghi' mènta jhâng-karanjhângan, empèyan kèng mènta buwâi katèl. Ta' cokop mon karanjhâng, sè, Ka'. Dhâddhi marhaban, kanto marhaban, baca marhaban, katèl sambi osong. Osong, jhâ' ghi' bherri' ghuntèng, bherri' sadâ', krèk, cèthak, cèthak, krèk, sè. Anèka, èman, jhâ' sampè' mènta ombhân ka jhâng-karanjhângan. Pon onjhâng, otabâ kerra' embi' bâgi ka tatangghâ, ka fakir miskin, sakabbhiyânna ka muallim, ngèrèng èyatorè. Nèka sè partama. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhân mon sè duwâ' tello' ta' abit. Sè nomer duwâ', yukhlaq ra'su. Èbhuthak cèthagghâ bâji'. Sènga', kaulâ serrèng mator, anapa, Bib, ana' ma' sabân, ghi, Bib? Ana' sabân manyèng bârâ' tèmor nèka. Ghellâ' empèyan mèreng kaulâ du'a, "Allahumma fadhu minas syarril jinni wal insi wa ummas sibyan." Ya Allah, pajhâuwi, ya Allah, ana' nèka, Zafran nèka, dhâri ghudhâna ratona jin binè' sè anyama Ummu Sibyan. Pajhâuwi, ya Allah. Ma' bisa, Bib, jhâ' ana' nèka yuladu alal fitrah. Cèpon dhâbuna Nabbhi, Nabbhi ta' bisa lècèk. Ana' nèka soccè. Ma' bisa hal-hal sè jhubâ', sè celleng, aghânggu ka sè potè, ka sè soccè nèka, Bib. Ma' bisa. Nèka. Obu' sè cekka' neng è rambuddhâ bâji', kassa, sè bânnè celleng, akadhi ghellâ', èstona pèrang, Ka'. Biyân sè andi' ana', andi' ana' ghu'-lagghu' pèrang. Dhâddhi, pèrangnga kassa' pas obâ dhâddhi celleng, dhâri 4 bulân 10 arè, è dhâlem tabu'na ummi'na sampè' ka 9 bulân, sampè' ka lahèr, bârna cellengnga obu'na bâji' bânnè kèng bârna celleng, sakèng acampor bân dârâ kotorra ummi'na è dhâlem tabu'. Mangkana èpakon cokor. Mon neng è Bib-Habib nèka, bânnè adat pon kadhâddhiyân. Dhâri abana kaulâ, abana kaulâ, abana kaulâ sampè' ka Rasulullah. Akadhiyâ mangkèn acara. Sampèyan bân bâdâ acara molang arè. Dhâggi' sorè, marè asar, ana' nèka Èsampoè, èpatèdung, bâji', èberri' sampo, mellèaghi Sweet Sal, jhâ' napa, pas èngobângaghi kor-cokorra songot, sè bâk larang, sè bâdâ bânna ollè lembu'. Pas ècokor, èpatadâ' sadhâjâ. Tombuna lebbi bhâghus, na'-kana' nèka pagghun soccè, èman, pong-pong 5 taon nèka kasempadhân, saifun min waliyullah, separo dâri walina Allah, dhâddhi pabhersa dhimèn. Krèk, makè nangès terros sè krèk. Ta' iritasi, Beb? Enten, ta' masalah, Ka'. Napa tombu polè mon pas èkerrok, Beb? Ècokor obun bâji' nèka, bâ' tombuwâ polè. Tombu. Aghulâ na' binè', Beb, tako' ta' tombu. Tombu, Ka'. Bâji' nèka binè' pagghun tombu, sadhâjâ lakè' tombu. Sè pentèng, jhâ' sèrami bulldog. Mon èsèrami bulldog bân sampèyan, pas èkerrèk, adâ' ta' tombu. Dhâddhi, mon pon èberri' siyama Sweet Sal, èpalècèn, kerrèk, marè ghânèka pon pendem. Anèka tombuna dhâggi' saè. Napa polè Rasulullah alarang qaza, jhâ' sampè' acokor ro-saparo bân samajâmma. Anèka sè partama, bân sè kaduwâ sampèyan onèng, nyokor, yukhlak, mabhuthak, bânnè tradisi, bânnè koras-kotas, mabhuthak obu'na bâji', ollè bâji' nèka tettep dâlem keadaan soccè. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros sè terakhir, ayyuhsina ismahu, èparèngè nyama. Ayyuhsina ismahu, berri' nyama sè saè, sè mapan, sè ghâghâ. Acabis sampèyan dâ' muallim, dâ' para kèyaè sadhâjâ. Èberri'na nyama pasèra nèka? Èberri'na nyama pasèra kèyaè? Ngèrèng sampèyan mon acabis, èyatorè bab masalah nyama. Jhâ' bân-sarombân nyarè nyama, likulli musamma min ismi nasibun. Karna nyama nèka bhâkal apangaro ka kaodi'ânna na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ, maka dhâri ka'dinto berhati-hati, nyama pagghun èolok sampè' pagghi'. "Innahum tud'auna yaumal qiyamah asma'ikum bi asma' abaikum, fa ahsin bi asma'ikum." Pagghi' kabbhi bhâkal èolok yaumil qiyamah bân nyamana, nyamana eppa'na, "He fulan bin fulan." Èrammèna orèng, Pa', èrammèna orèng. Mon empèyan pas nyamana kassa' bâjâ ta' bâjâ, ètangalè bân Inul Daratista, ta' todus, sampèyan? Kan todus. Dhâddhi paghâghâ nyamana. Paghâghâ, ollè pagghi' nèka nyama bhâkal sampè' yaumil qiyamah, nyarè sè bâk serrem. Ollè paèsan rèng-orèng jhâ' lèbât, paèsan empèyan tako' pagghi'. Ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, minta tolong, inti daripada walimatul aqiqah, salameddhân, taqarruban ilallah, bârâmma carana ana' nèka tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ta' taowa, kaulâ ta' taowa pokok. Pokok kaulâ ta' taowa. Para muallim, para kèyaè ta' taowa nètèbhâ tètèbhânna Allah. Ana' wajib ajhâk tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ma' bisa, Beb. Empèyan pernah nangalè macan? Langsung, macan. Sè rajâ, singa, kassa'. Pernah nangalè? Adâ' ta' nangalè. Arapa ma' tako' ka macan? Jhâ' pèrè' carèta'aghi. Kèra bisa. Ka macan bisa, ka Allah ta' bisa. Kaulâ ghi' kèra carèta'aghi bân Abah. Yè, macan rowa, yè, kokona tajem, yè. Panthèk, yè, tajem, atajemman dâri laddhing, yè. Mon karè nyakar, kalè'erra bâ'na, yè, ngalocor dârâ. Santa' paburuna bân ta' kèra kellar, jhâ', mon ètabâng macan. Tako' kaulâ. Padahal kaulâ ta' pernah temmo bân macan. Ka ghâmbhârrâ macan ghi' kènè' ta' tao, jhâ' sè ngapas ajâm èkoca' macan, parcajâ. Kèng tako', "Macan, macan, macan!" Buru kaulâ ka dâlem. Ècarèta'aghi sèfat-sèfaddhâ macan, kaulâ pon tako'. Pas ka Allah ta' bisa. Sè ècarèta'aghi sèfat-sèfaddhâ Allah, bârâmma carana ana' nèka tako' dâ' ka Ghustè Allah. Kadhâddhi PR ka bingkèng bârâmma carana pokok ana' nèka tako' ka Ghustè Allah, mon pon ana' tako' ka Ghustè Allah, pastè abhâktè dâ' duwâ' rèng seppona, pastè bhâkal amanfaat dhunnya akhèrat kaangghuy rèng seppona. Insyaallah sadhâjâ sè hadir è sa'at arè mangkèn makbul du'ana ajunan, na' potona ajunan ollè hidayah dâri Allah, ngollè èlmo sè amanfaat dâri Allah, ngangka' dârâjhâddhâ rèng seppona, akèrèm pahala kabhâghusân kaangghuy rèng seppona, masalamet rèng seppona pagghi' mabhunga Rasulullah yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ya Allah biha jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha jamil hajat, wa taqdi lana ya Allah biha jamil hajat, wa taqdi lana ya Allah, ya Allah, ya Allah biha jamil hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa bal bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa mujibatin nadamah fil hal wal mal, innaka sami'ud du'a. Rabbi ij'alni muqimas sholati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas shalihin bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Allahumma adfa' 'annal ghala wal waba war riba waz zina wa zalazil mihan wa aswal fitani ma dhahara minha wa ma batan. An baladina fi Indonesia, fi Sumenep, fi Tangitan, hada khassah, wa sa'ira biladil muslimina ammah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin, ya azimas sultan, يا قديم الإحسان، يا دائم النعمة، يا باسط الرزق، يا كثير الخيرات، يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا دافع البلاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدة خافي اللطف لا يخفى سنه، يا حليما لا يعجل. اقض حاجاتنا يا الله، اقض حاجاتنا يا رب، اقض حاجاتنا بمناسبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما ما جمعتنا في هذه الدار، اجمعنا معه يا الله، اجمعنا معه يا رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى جسد جميع الحاضرين في هذا المكان الشريف المبارك، الحاضرين كل نية صالحة جامعة شاملة كاملة بجاه خير البرية صلى الله عليه وسلم. تقبل دعانا يا الله، تقبل دعانا بشفاعة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.